Helo chi gyd, Wyn Davies sydd yma. Dwi'n fferyllydd a hefyd yn ddarlithydd ym Mhrifysgol Caerdydd yn Ysgol Fferylliaeth ac astudiaethau Fferyllol. Mae rhai ohonych chi sydd yn gwylio'r fideo yma wedi bod yn glwm gyda'r prosiect ehangu mynediad i fferylliaeth. Felly diolch yn fawr iawn i chi am fod yn rhan o'r prosiect yna. Gobeithio eich bod chi wedi cael bydd allan o defnyddio'r adnoddau i ni wedi bod yn datblygu ar eich cyfer chi. A mae'ch adborth chi hyd yn hyn yn helpu ni ddatblygu'r adnoddau yna'n ymhellach. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Ond ni hefyd wedi derbyn nifer y gwestiynau oddi wrth i chi am fferylliaeth, beth yw rôl fferyllydd, sut mae astudio fferylliaeth a be mae bywyd myfyriwr fel yng Nghaerdydd. Felly mae gen i rhywun efallai fydd yn gyfarwydd i rai ohonoch chi, achos mae Ilyd Roberts sydd gyda ni yn gyndddisgybl o Ysgol y Crëwyd. Felly fi'n mynd agos i gartre i gael rhywun i ngefnogi yn y fideo yma i ateb eich cwestiynau chi. Felly na i pasio draw i ti yn sydyn, Ilyd, a jyst gofyn i ti, pam dewis astudio fferylliaeth yn y lle cyntaf? I fi, dwi'n meddwl o'n i jyst eisiau gweithio efo pobl. O'n i eisiau bod efo bobl, o'n i eisiau siarad efo bobl. So mae fferylliaeth, very patient-facing, ni di'r bobl cyntaf, lot o adeg, ni fydd y bobl cyntaf y bobl yn dod i weld. So ie, dwi'n meddwl na dyna oedd fi jyst eisiau gweithio efo bobl. Ia, fi'n meddwl bod hwnna'n yn ddewis da iawn. Y cwestiwn geithon ni oedd wrth rai ohonoch chi, a dwi'n anodd i gymhwyso fel fferyllydd a beth yw'r gofynion o ran cymwysterau. Felly, dwi ddim yn gallu siarad o ran yn ysgol ni yma yng Nghaerdydd, ar Ysgol Fferylliaeth, ond i ni'n gofyn am 3 lefel A, a mae angen A a B i A, B, B, a aroswch gyda fi, felly bod hwn yn swnio braidd yn gymleth, ond mae angen 2 wyddoniaeth yn y 3 pwnc yna. Mae'n rhaid i un ohonyn nhw fod naill llai yn gemeg neu'n fioleg, a wedyn gallwch chi ddewis un allan o bioleg, cemeg, maths neu ffiseg fel y gwyddoniaeth arall, a mae'r trydydd lan i chi. Enghraifft, nes i astudio cemeg, bioleg a drama pan o'n i'n gwneud yn lefelau A i amser maith yn ôl. Ond be amdana ti, i lebynus ti astudio, a beth efallai oedd mwyaf o fydd i ti? So nes i wneud bywydeg, cemeg a maths. Sorry. Dwi'n meddwl na'r un fwyaf buddiol i fi o bywydeg, achos flwyddyn gyntaf, mae yna lot o waith alla fyddwch chi'n gwneud o blaen. Mae yna jyst ar gyfer cael pawb ar yr un lefel, ond oedd o really buddiol i fi fod fi wedi gwneud o'n barod. So, achos mae o'n gallu bod weithiau, gallu bod yn eitha fast pace. Ond ia, hwnna dwi'n meddwl fwyaf. O'n i ofn efo cemeg, o'n i'n meddwl fysa cemeg, so ni'n stryglo efo rhan yna efo. Ond dydy hwnna ddim dydy o ddim mor bad, achos chi'n meddwl, drugs, cemeg, ond dydy o ddim mor bad it seems. Ond ia, so ni deffen dweud bywydeg oedd yr un mwyaf i fi. Fab, a falle ddewn ni nôl i, ti'n sôn fan'na, falle o ti'n pryderu rhywfaint am y cemeg, falle ddewn ni nôl ar hwnna pan ni'n sôn am y cefnogaeth sydd ar gael ar y cwrs. Os ych chi yn teimlo bod un elfen yn fwy anodd i chi nag elfen arall, am hwnna'n naturiol. Achos mae yna rai bobl sydd yn mynd i deimlo bod elfennau efallai bioleg yn haws iddyn nhw, a rai eraill yn meddwl bod y maths a'r cemeg yn haws iddyn nhw, ond mae yna gefnogaeth yna o fewn yr ysgol i sicrhau bod pawb yn cyrraedd y lefel sydd angen iddyn nhw gyrraedd. Hefyd gyda ni gwestiwn am hyd y cwrs. Wel, na i ehangu hwn yw'r holl hyd o gymhwyso fel fferyllydd. Mae'r cwrs israddedig yn gwrs 4 blynedd, a wedyn ni, mae angen i chi gyflawni blwyddyn sylfaen cyn i chi eistedd ar rholiad cyn i chi gymhwyso fel fferyllydd. A i ti, Ilyd, wel, wedi dod i ddiwedd amser di gyda ni yma yng Nghaerdydd ac ar fi'n mynychu ar dy flwyddyn sylfaen di. Felly i ti yn y lle orau i roi trosolwg efallai o be mae'r flwyddyn yna yn edrych. So mae'n wahanol yn dibynnu lle ydych chi'n mynd, ond mae'n wahanol yn Lloegr na mae o yng Nghymru. So yng Nghymru mae gennym ni, so mae o multi-sector, cross-sectional, so mae di splitio fyny 3. So rhan cyntaf di primary care, so GP, a wedyn sbyty, a wedyn fferylliaeth yn y gymuned, so boots neu be bynnag.
Ond i ti'n fod yn gweithio mewn fferylliad gyda fferylliad annibynnol, le dwi'n gweithio hefyd, felly ti'n lwcus iawn. Lwcus iawn. A fel ni'n dweud, save the best to last. So mae o'n very, dwi'n cael experience o bob dim, byddai'n gobeithio'n very well-rounded ar ôl gorffan. Mae'r flwyddyn yna nawr, fel wedys ti yng Nghymru, mae'r flwyddyn sylfaen ar draws y sectorau i gyd, felly ar ddiwedd y flwyddyn yna, i chi wedi cael blas o'r sectorau, wedyn ni efallai mewn mwy o sefyllfa i ddewis ym mha sector ydych chi am weithio, neu hyd yn oed am weithio draws sectorau mewn gyrfa, be maen nhw'n galw yn gyrfa portfolio. Fel dwi'n gweithio yma yn sector addysg, ond hefyd yn gweithio fel fferylliad cymunedol. Felly mae'r flwyddyn, datblygiad yn y flwyddyn sylfaen yna nawr yn rhoi mwy o brofiad ar draws y sectorau. Fi'n meddwl sy'n wir yn fuddiol o ran eich gyrfa chi yn symud ymlaen. I ni hefyd wedi cael cwestiwn am brofiad gwaith a'r pwysigrwydd i gael profiad gwaith cyn dod ato ni yma yn Ysgol Fferylliaeth yng Nghaerdydd. Does dim gofyn i chi wneud profiad gwaith o gwbl. Be fydden ni yn argymell, os nad ydych chi yn sicr o rôl fferyllydd neu be mae fferyllydd yn wneud, bydde siarad gyda fferyllydd, efallai fferyllydd cymunedol lleol neu ysbyty leol, i ddeall y rôl yn fwy, i sicrhau bod bydde'r cwrs a'r gyrfa yna ni'n fyddech chi am fynychu arno. Ond o dy ran di, Eilir, nes di wneud unrhyw brofiad gwaith cyn dod ato ni? Nes i wneud yn blwyddyn 10 wythnos profiad gwaith, ond o'n i'n ifanc ar y pryd, so oedd o fwy fatha yn y siop, yn rhan y siop, oedd o'n rili'n profiad gwaith fferylliaeth o gwbl. Dwi ddim ti'n fod o angen, sa chi ddim yn waith off na rwy'n arall, achos bod chi ddim wedi gwneud profiad gwaith yn dod fewn, neu os ydych chi wedi, mae'n gret, ond fel ydych chi'n dweud, siarad efo rwy'n os ydych chi'n mynd hollol sicr, os ydych chi eisiau gwneud pharmacy, siarad efo pharmacist a na nhw, cael chi wybod be mae'n fel. Ac wrth gwrs, i ni yma fel Ysgol Fferylliaeth i ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi. Felly, os oes mwy o gwestiynau gyda chi nag oedd ar ddechrau'r fideo yma, croeso i chi i cysylltu ni trwy'ch athrawon gwyddoniaeth chi, a wedyn allwn ni mynd ati i ateb y cwestiynau yna gorau gallwn ni. Ac wrth gwrs, mae yna ddyrnodau agored ar gael hefyd ym Mhrifysgol Caerdydd ac yn benodol ar gyfer Ysgol Fferylliaeth, le fyddwn ni ar y diwrnodau yna yn rhoi blas o'r cwrs a elfennau o'r cwrs. Felly, os gynnwch chi ddiddordeb, dewch lawr at un o'r diwrnodau agored ni. A felly mae hwnna'n arwain ni yn dda iawn at y cwrs ei hun, a cwestiwn gaethon ni oedd faint o oriau'r wythnos mae angen i astudio fferylliaeth. Wel, mae fferylliaeth yn gwrs llawn amser, felly mae'r disgwyliad yw bod chi ar gael 9 tan 5 dydd Llun tan ddydd Gwener, heblaw am pnawn dydd Mercher, wrth gwrs, achos yn y Mhrifysgol, pnawn dydd Mercher yw pnawn chwaraeon neu unrhyw weithgareddau eraill. So mae yna amser i chi hefyd yn ystod yr wythnos i wneud pethau allgyrsiol, yn hytrach na dim ond ffocysu ar fferylliaeth. A mae'r elfennau yna'n bwysig iawn fel rhan o fywyd fel myfyriwr, a mi siŵr fydd i lyd yn sôn mwy am hynny. Ond mae'r cwrs ei hun yn ffocysu ar bob adran o ofal fferyllol, o datblygu cyffuriau, o sut mae cyffuriau'n cyrraedd y corff, sut mae pobl yn defnyddio cyffuriau, sut i ni'n mynd ati i wneud ddiagnosis yn glinigol, a hefyd gyda'r newidiadau sydd wedi digwydd nawr yn maes fferyllol ac yn y hyfforddiant greiddiol mae fferyllwyr yn derbyn, i ni hefyd yn ffocysu ar sut mynd ati i ragnodi ni, presgribio. Felly fyddwch chi'n datblygu sgiliau yna yn ystod y cwrs. A mae'r dysgu yn cael ei ddarparu mewn amryw o lefydd yn yr ysgol yma, yn Redwood Building, yn Mhrifysgol Caerdydd, mewn ystafelloedd gweithdy, mewn labordau, mewn lecture theatres, ar leoliadau hefyd, achos mae leoliadau clinigol yn rhan o'r cwrs, a hefyd yn gweithio gyda myfyrwyr o gyrsiau eraill, fel eich bod chi yn dysgu
beth yw rôl medic neu nyrs neu ddeintydd. Felly yn dod i ddeall beth yw rôl pawb sydd yn y tîm gofal yna. Felly, dyna'r cwrs o'n safbwynt i fel darlithydd, ond fel myfyriwr, be mae wythnos arferol yn edrych fel i ti? So yn amlwg oedd gennym ni Covid yn ystod Jani. Os dwi'n meddwl nôl i'r flwyddyn gyntaf neu'r ail flwyddyn, dwi'n fel ydych chi ddweud, bod o'n 9-5 pob dydd, ond dydy o ddim yn 9-5. Mae o'n drwm yndi, ond dydy o ddim yn mor heavy going a hynna. Dwi'n siŵr meddwl ni 9-1 lectures, a wedyn oedd gennym ni cinio, a wedyn oedd ni'n dod nôl a wneud gweithio yn y beth yn y pnawn. Ac oedd o'n neis achos achos fod o mor, da ni'n rili agos cwrs, blwyddyn, lectures a bob dim. A yn y gweithdai, fysa ni'n cael, sy'n nhw'n rhoi seddi ni, sy'n ni'n eista ar fyrddau gwahanol efo pobl gwahanol. So oedd o'n fforsio chi, ddim mewn ffordd drwg yn amlwg, ond fforsio chi i gael ffrindiau ar y cwrs a bod yn ffrindiau efo bobl. So oedd o'n neis chi'n cerdded fewn i uni efo ffrindiau, lectures, cael cinio efo'ch gilydd, mynd i'r gweithu, ac mae o'n neis, mae o'n agos iawn fatha cwrs, a dwi'n meddwl hynna'n rili pwysig efo communication a bob dim hefyd. So mae o'n gallu bod yn drwm, ond dio ddim y peth gweithio yn y byd, dio ddim yn ormodol. A does dim byd da yn dod heb waith caled, oes e? Na, a hefyd, mae yna gyfle fewn yr ysgol i weithio mewn grwpau sydd yn siarad Cymraeg hefyd, a astudio elfennau'r cwrs yn y Gymraeg. Felly, os oes gyda chi yn yr elfennau yna, eto cysylltwch, ond mae'r elfennau yna wedi brifrydio mewn i'r cwrs erbyn hyn hefyd. Os mae'r gallu gyfathrebu yn ddwyieithog pan chi'n gweithio fel fferyllydd yng Nghymru yn hanfodol i sicrhau bod cleifion yn gallu gael mynediad i'r gofal gorau iddyn nhw, boed nhw yn unigolion sydd yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf neu iaith Saesneg. Felly mae'r elfennau yna yn y cwrs hefyd. A nes ti gyffwrdd ar hyn, ar y cychwyn cyntaf, sôn am y cefnogaeth sydd ar gael, tra'n astudio gyda ni yng Nghaerdydd. Fydd ti'n hapus i sôn bach yn fwy am hynny? Ie, so fel dwi'n dweud, da ni yn agos fatha cwrs, mae gennych chi ffrindiau bob dim. Da ni'n, yn y flwyddyn gyntaf, nath ni gael buddy o un o'r blynyddoedd yn hyn, oedd yn really nice. So ddim gofyn i chi, ddim rhaid chi siarad efo nhw, ond maen nhw yna, a nath buddy fi, nath ni ati hi ar Facebook, ac ydyn ni'n gallu anfon neges iddi, be bynnag ydyn ni angen. Gyda ni hefyd, mae hefyd yn eisiau cael rwy'n o blwyddyn hyn, so ti'n gallu just gofyn, dwi'n really stressed am hyn a llall, be nes di, a mae o'n just yn neis fod cael rhywun sydd wedi gwneud o'n barod, just i helpu allan. Gyda ni hefyd tiwtor personol sydd ydych chi'n aros fo'r un am 4 blwyddyn, sy'n neis. Ia, a hefyd, fel tiwtor personol, mae gyda ni mynediad i'r gwasanaethau sydd ar gael, gwasanaethau cefnogaeth sydd ar gael gan y Mhrifysgol hefyd. So nid yn unig eich cyd-myfyrwyr chi neu'ch tiwtor personol chi, mae yna strwythyr o fewn y Brifysgol i gynnig cefnogaeth i chi o ran gwaith academaidd neu unrhyw beth allgyrsiol hefyd, os ych chi yn ffeindio hi'n anodd ar brydiau yn ystod y Brifysgol, mae yna gwasanaethau yna i'ch helpu chi hefyd. Felly mae yna cefnogaeth eang i chi fel myfyrwyr yn y Brifysgol yng Nghaerdydd. Si hefyd dweud, sgynna, o'n i'n sôn am, o'n i ofn fysa'r rhan CYMRAEG yn rili anodd yn y cwrs, ond mae'r lectures yna i helpu chi. Cwbl ydych chi'n gorfod i anfon e-bost a beth ydych nhw'n helpu. Dewch fewn, dewch i ista yn yr office, na ni gael conversation amdano fo. Mae o'n rili fatha, mae pawb eisiau chi wneud dda, mae pawb eisiau helpu chi, dyna'r pwynt. Mae ddigon hawdd gallu just e-bostio a cael help yn ydych chi angen. Ie, a fel darlithydd, i ni yma i helpu chi i gael y gorau allan o'r cwrs. I ni ddim yma i ddal chi allan, neu nid ym byd felly, ni yma i helpu'ch datblygiad chi, fel pan chi'n gadael ni fan hyn, chi'n barod i'r flwyddyn sylfaen ac yn barod i fynd mlaen at y maes a fod ar flaen y gad yn y maes hefyd.
So o ran y cwrs, gaethon ni cwestiwn penodol am ydy chi'n rhoi meddyginiaethau ar y cwrs. Wel, fyddwn ni ddim yn disgwyl chi roi meddyginiaethau eich gilydd, achos bydd hwnna, wrth gwrs, yn beryglus. Ond pwrpas y cwrs yw'ch paratoi chi i weithio yn y maes fel fferyllydd, felly ni'n datblygu eich sgiliau chi i gallu wneud hynny. A un o'r sgiliau yna yw'r gallu i roi pigiadau, achos mae fferyllwyr yn cymryd rhan mawr iawn yn y broses o gynnig pigiadau, a roi pigiadau i'r cyhoedd, enghraifft y gwasanaeth ffliw sydd yn digwydd yn flynyddol. Felly mi fyddwch chi'n dysgu sut mae roi pigiadau mewn i'r cyhyr neu mewn i'r croen, a hefyd yn dysgu sut mae datblygu'r sgiliau clinigol mwyn asesu cleifion i sicrhau bod nhw'n gallu cael y gofal gorau, boed y gofal yna gyda chi fel fferyllydd, neu yn gyrru nhw mlaen at aelod arall o'r tîm gwasanaeth iechyd. Felly mae'r sgiliau yna yn rhan pwysig iawn o'r cwrs, yn ymwedig gyda'r safonau newydd a'r datblygiadau sydd wedi digwydd o fewn y maes dros y blynyddoedd diwethaf. So, ni'n symud nawr o'r cwrs i rôl y fferyllydd. Gobeithio i chi wedi gweld rhywfaint o rôl y fferyllydd yn adnoddau i chi wedi cael mynediad iddyn nhw yn ystod y prosiect yma. Ond cwestiwn ddath lan sawl gwaith ar y rhestr oedd faint o arian mae fferyllydd yn ennill. A wrth gwrs, mae hwnna'n bwysig. So, fel fferyllydd sydd yn gwneud y flwyddyn sylfaen, os chi'n gweithio i'r NHS ac yn wedig yng Nghymru, fyddwch chi dechrau ar gyflog o 19,000 o bunnoedd, a wedyn ni ar ôl cymhwyso, fyddwch chi'n codi 32,000 o bunnoedd, a ar gyfartaledd, salari fferyllwyr ar ôl 10 mlynedd o fod yn y proffesiwn yw unrhyw le rhwng 35 i 60,000, gyda'r salari cyfartalog yna yn rhyw 43,000 o bunnau. Felly gymharu hwnna gyda cyfartaledd cyflogau y Deyrnas Unedig i gyd, sydd yn 32,000, mae cyflog fel fferyllydd yn bell uwch ben hynny. Felly mae'r salari yna yn un da iawn. Hefyd, oedd cwestiynau am rôl y fferyllydd, a na i roi bach mwy o gyd-destun i hwn, efallai na'r hyn sydd wedi bod yn adnoddau i chi wedi bod yn defnyddio. Ni wedi sôn yn barod bod fferyllwyr yn gallu gweithio dros nifer o sectorau, mewn nifer o swyddi gwahanol, mewn fferyllfa cymunedol, yn ysbytau, mewn meddygfeydd lleol, hefyd mewn addysg ac academia fel dwi'n wneud, fel un rhan o'n swyddi, ond hefyd yn yr ochr diwydiannol o ddatblygu cyffuriau hefyd, a hefyd gweithio i'r Llywodraeth i sicrhau bod meddyginiaethau yn cael ei ddefnyddio yn addas ar draws y cenhedlaeth. Felly mae yna, ar genedl, ond mae yna nifer o swyddi gwahanol ar gael y maes fferyllydd, a efallai, bydd unigryw am fferylliaeth a cwrs fferylliaeth, yw eich bod chi yn astudio ac yn dysgu ac yn cymhwyso fel clinigwyr, felly rhywun sy'n gallu gweithio yn glinigol gyda cleifion, ond hefyd fel gwyddonydd yn deall sut mae gwyddoniaeth craidd yn bwydo mewn i'r maes iechyd hefyd, sydd yn cynnig nifer o lwybrau gyrfaol i chi ar ôl i chi bennu eich cwrsiau cymhwyso fel fferyllydd. So, dyna'r rolau. Nawr ni'n sôn am, a nes i gyffwrdd ar hwn yn fras, ond ydych chi'n gallu ragnodi neu presgribio fel fferyllydd? Ydych? Wel, mae fferyllydd wedi bod yn presgribio am sawl blwyddyn nawr ers 2005, ond yn fwy diweddar, mae yna ddatblygiadau mawr wedi bod yn y maes, lle efo'r disgwyliad yw bod yna fferyllwyr sydd yn presgribio a redig clinigau yn fferyllfeydd cymunedol, yn bob un o fferyllfeydd cymunedol ni yng Nghymru. Felly mae'r myfyrwyr sydd newydd ddechrau yn y flwyddyn gyntaf, gyda ni yn y flwyddyn academaidd 2021 fydden nhw wedi dechrau, achos 2022 yw i nawr. Mae amser yn rhedeg i ffwrdd gyda ni. So, mi fydd y myfyrwyr yna, unwaith i ddod trwy y cwrs gyda ni, a bennu i blwyddyn sylfaen nhw ac yn cymhwyso, yn dod allan o'r 5 mlynedd yna gyda'r gallu a'r cymhwyster i ragnodi neu i presgribio. Felly, mae'r gallu i ragnodi neu presgribio yn rhan pwysig iawn ac yn rhan ganolog o rôl fferyllwyr yn symud mlaen i sicrhau bod meddyginiaethau
yn cael ei defnyddio yn y ffordd mwyaf addas, achos i ni fel fferyllwyr, ni yw arbenigwyr meddyginiaethau. Felly ni'n gweithio fel rhan o'r tîm gofal iechyd i sicrhau bod y cleifion yn gallu cael y gorau allan o'i afiechydon nhw a gwellhad o'i afiechydon nhw a gorau allan o'i meddyginiaethau nhw hefyd. Mae'n bwysig yn bod ni'n gweithio gyda'r doctoriad, gyda'r nyrsys, gyda'r deintyddion i sicrhau bod cleifion yn gallu cael y gofal gorau posib. So, fyna yn fras oedd rôl y fferyllydd, ond rhywbeth oedd hefyd yn amlwg yn eich cwestiynau chi ac yn bwysig iawn yw bywyd yng Nghaerdydd fel myfyriwr. Nes i ddod yma amser maith yn ôl, felly nid fi yw'r person orau i siarad yn gyfredol am hynny. Felly, Ilyd, so, be mae bywyd fel myfyriwr yng Nghaerdydd? Dwi'n un o'r bobl yma sydd yn lyfio Caerdydd, so fydda i siarad am byth mynd, ond so gyda chi yr ochr, y pubs, y clubs, yr nosweithio allan, mae gennych chi hynna, ond mae gennych ni hefyd yr caffis bach neis, y farchnad, yr arcades a falle. Mae jyst yn gret, mae really yn le neis i studio. Mae'r campus, dim campus, ond mae'r adeiladau uni, bron ganol y dre, mae bob dim ar Steffan drws ffrynt. Mae o'n 10 munud i gerad o lle chi'n byw. So yn y flwyddyn gyntaf ni'n byw yn Senghennydd. Mae hwnna'n 10 munud i uni, yr Talbont, yr halls yn fanno, 10 munud. A wedyn mae o'n 10 munud wedyn i dre. Mae bob dim, just yn yr, just lle ydych chi eisiau bo, sy'n gret. Mae gennym ni'r stadiwm, yr penwythnosau lle mae pêl-droed neu rygbi, mae'r atmosffer yma yn y clas, mae'n gret. A ti, wrth gwrs, nawr yn aros yng Nghaerdydd, so felly mae fe'n amlwg wedi wneud... Ddim yn gadael. A fy nefyd, beth sydd fan hyn i Gaerdydd i astudio, dod nôl i weithio yn yr ysgol a hefyd nawr yn byw yn Gaerdydd. Felly, mae'n le ffantastig i fyw, fel i ti'n dweud, cyfuniad o ran y campws, cyfuniad o deimlad campws, ond hefyd yng nghanol dre. Felly, mae'n unigryw o'r safbwynt yna ac yn rhoi y gorau o ddau fyd mewn ffordd. Felly, fyddwn ni bendad yn argymell eich bod chi'n dod ato ni os gennych chi ddiddordeb i ddod i Mhrifysgol yng Nghaerdydd, i ddod i un o'r diwrnodau agored ni, i weld y campws, i weld Caerdydd. Mi'n siŵr eich bod chi wedi bod i Gaerdydd yn barod, ond mae bywyd fel myfyriwr yn wahanol i fywyd just ymwelydd i Gaerdydd. Felly, dewch lawr ato ni i gael blas ar y ddinas fel myfyriwr, a hefyd, dewch ato ni yn yr ysgol, yn y Redwood Building yma yng Nghaerdydd, yr Ysgol Fferylliaeth a Astudiaethau Fferyllol, le i ni'n cynnig diwrnodau agored i roi blas i chi ar gynnwys y cwrs, a'r gobaith yw ni fydd yna'n helpu chi wneud eich penderfyniadau chi. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn i chi am fod yn rhan o'r prosiect. Mae'ch adborth i hyd yn hyn wedi bod yn werthfawr iawn i ni, a gobeithio allan gael mwy o adborth wrth i ni mynd yn ein blaenau. A fel i fi wedi sôn yn barod, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau ar sail y fideo yma, neu rhywbeth wnaethoch chi anghofio i ofyn pan oedd y cynnig yna, cysylltwch gyda'ch athrawon Gwyddoniaeth a allan nhw gysylltu gyda ni. A wedyn, allan ni fynd ati i ateb y cwestiynau yna. Felly, fi'n siŵr fydd Mrs Baisawth yn ddigon hapus i wneud i ateb y cwestiynau yna. Ilyd, diolch yn fawr iawn i ti am amser di. Fi'n siŵr oedd y myfyrwyr sydd bod yn gwylio'n hapus iawn i glywed llais ag acen oedd yn cyfarwydd iawn iddyn nhw. A gyda ni yma yng Nghaerdydd myfyrwyr ar draws Cymru a o bellach i ffwrdd hefyd. Felly, mae'n gymysgedd hyfryd o bersonoliaethau a o gefndiroedd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando, a gobeithio wylwn chi rhywbryd yn y dyfodol. Diolch yn fawr.